Yes. Ja, da brauchen wir wieder Infanterie. Okay. Ich meine, die können nicht besser. Yes. Ja, schön, der Kiwi. Acknowledged. Armor here. Awaiting your command. Ready. Alter, was hat er gesagt? Der Mörserkeil, wo soll denn der sein? Infantry down. Here. I can do that. Let's get in the war. Die Lage ist hart umkämpft, aber kriegen wir klar. Ja, die so. Ready for action. Ready for battle. Rumble mix. Yes. Oder wir haben's. Roger. Der Mörserkeil, wo steht denn der? Da drüben oder was? Yes, sir. Ja, der lieber Gott. Where do you want it? Roger. I'm on it. Armor here. Armor here. Komm, das wird grässlich. We won't fail. Ey, voll ernst. We won't fail. Armor here, we're on it. Ich glaub, der dicke Panzer ist nicht verkehrt, na Blick. Den wird mich erwischt. Aber der wird grässlich. Ready for battle. Yes. Alter, die Deppen fahren da spazieren, gell? Armor here. Sir. Here. Die drei da. Absolutely. Oder fünf, was waren? Die fünf da, oben da. Artillery position. Alter, die Herrschaften brennen da herum. We're already moving. Ein bissel absichern. On a wing and a prayer. Wo ist auch der Bomber? Tatsächlich? Da sitzen sie auch noch. Aber wie schaut da oben aus? Da, der Mörserkeil. Launcher reporting. Sir. Ready to advance. Can't shoot. Battery. Armor here. Can't shoot that far. Launcher reporting. Zu weit. Arms ready. Ready for battle. Yes, Commander. Zu weit entfernt. Kommen du mit. Sir, we're already moving. Yes. Truck here. Your orders? We got you. Artillery here. Arms ready. So, Freunde. Where do you want it? Eindeutig weg. Ready for war. Affirmative. Oh Gott. Waiting for orders. Ready for war. Der Hiko nervt mich, du Sau. Command. Orders confirmed. Aber Ready for war. Here. Absolutely. Yes, sir. Yes. Artillery. Yes. Sir. Ja, Mann, viere do. Launcher reporting. Artillery position. Affirmative. Ready to advance. So, von dort unten. Roger that. War das der Befehl? Ich glaub nicht, oder? Der hat uns überfahren. On my way back. Roger. I'm on it. Alla, Freunde, wie schaut's denn aus? Ready for war. Won't reach it. Zu weit entfernt. Right on. Almost out. So, es ist irgendwie immer im Weg umeinander, gell? Right on. Bumm, volle Breitseite. What are the orders? Also, wenn das nicht langt, dann weiß ich's auch nicht. Absolutely. Saddled up. So, ich würd sagen, den Rest einmal bereinigen. Mit die Panzer. Wobei, muss ich da hinten? Battery. On my way. Yes, Commander. Eigentlich nicht, oder? Muss ich da oben? Understood. Wie schaut da unten aus? Ready for action. Absolutely. Die Luftabwehr da runter. Wer treibt den Blödsinn? Ja, das ist schön. Great shot. We're on it. Ein einsamer Krieger. Pass auf, das ist die ganze Verteidigung. Ich würd mal sagen, der Mörserkeil steht da drin irgendwo. Here. What are the orders? Affirmative. Armor here. Ja und? Lot doch einer noch. Your orders? We're already moving. Buben, bis im Einsatz, wenn ich bitten darf. Ready for war. Nimm den da, den da voll. Absolutely. We're out of here. Here. Yes? Acknowledged. What are the orders? Yes, sir. Alla, wir Panzerlein in Stellung. Call HQ for some ammo. Yes. Right away. Let's get 'em all. I'm on it. So, wie schaut das aus? Besser, oder? Tät ich sagen. Saddled up. Ready. Yes, sir. Acknowledged. Okay. Ready for action. Waiting for orders. Armor here. Launcher reporting. Right away. Ja, was ist denn das da hinten? There they are. So ein Lästiger, oder wie? Driver reporting. Haben wir ein paar Überbleibsel? I'm out. Roger. Aber Panzer auf Reserve haben wir nimmer, gell? Ready for action. Absolutely. Buben, wir kommen. Ready to advance. Ready to advance. Affirmative. Was, du, hä? Die gehen nicht auf. Die waren von den lästigen Sorten. Ready. Scheiße. What are the orders? Ja, wir haben uns wohl geholt. Die dumme Sau. Bumm. In position. Teile geboten. Alter, die sind da unten gestanden. Da oben wurscht, ey. Die brennen durch. Durch die feindlichen Linien, würde ich sagen. Weiter ist gut. Und wir haben schon so Panther. Scheiße, Munitionsmangel. In position. Bumm, Rückzug. Gut, ich bin noch runter. Alter, der Mörser, oder wie? Hat er zugeschlagen? Das hat gescheppert. Waiting for orders. Yes, sir. Your orders? We're already moving. Ready for battle. Plane's en route. Kumpel, schau mal noch. Der steht bestimmt da unten drin. Alter, wo steht er? Ready for action. On my way. Das ist cool. Wie kann ich da schön? Battery. Let him get closer. Ready to advance. We won't fail. Standort unbekannt. Toll. Bleib da unten. Orders? Move out. Truck ready. Was habt ihr denn, schweren Bomber? Das ist eine gute Idee. Oder warte noch. Ready for battle. We're in the mix.